Tervitus, olen Raido Post ja selle videoga me teeme algust täiesti uuele videoseeriale, mis kannab ingliskeeles nimetust Computational Flight Dynamics, lühendatult CFD. Nüüd sellest nimetusest ei maksa end segadusse lasta selles mõttes, et me räägime vedelikest. Tegelikult CFD-l, ehk siis Computational Flight Dynamics, on hoopis laiem tähendus. Ta kaasab siis nii vedelike, kaase ja muulgas siis ka õhku. Ja selle põhiülesanne ongi vaadata või uurida, mis moodi see vedelik või kaas liigub, kas siis ümber mõne toote või mingis keskkonnas. Keskkonna mõiste on jällegi väga lai, see võib olla mõni uus kõrghoonete detailplaneering, aga ka mõni lihtne tooteanalüüs, kas siis voolujoonelisuse seisukohast või jällegi kuidas paigutada komponente, et toimuks võimalikult efektiivne soojusvahetus. CFD kohta ja selle rakenduste kohta leiab internetist hulganisti lisainfot. Minul on siin hetkel Autodeski veebileht, kus on ka erinevaid rakendusi näidatud, mis puudutab siis CFD-d, juba mainitud erinevad voolamise analüüsid, aga ka kõige lihtsamad elementaarsemad õhuvahetuse ülesanded, ka näiteks hoone sisekliima mõistes. Minul on siin hetkel avatud Autodeski beta tarkvara, kannab see nimetust Project Falcon ja see võimaldab analüüsida just nimelt 3D mudeleid ja uurida sisuliselt siis tuulekanalis, millised on tekkivad kiirusprofiilid komponendi läheduses ja ka rõhud erinevatel pinnaosadel. Ja seda iseloomustavad antud juhul siin auto pindadel siis need värvitoonid. Ma näen, et vasakul pool ülanurgas on mul ka legend. Ma näitan nii kiirusprofiili tuulekanalis. Need on siis need erinevad jooneelementid, millel on erinev värvus, mille järgi saan hinnata siis just nimelt erinevaid tekivad võimalike kiiruseid. Aga ma näen rõhkusid pinnal, et kus tekivad suuremad rõhud. Nüüd antud juhul või antud mudeliga ma hindan siis auto juures voolujoonelisuse tegurit või õigem oleks öelda siis õhutakistustegurit, mida antakse suurusega CD. Ja see on siin näha ka alumisel graafiku ülemisel teljel CD valges toonis. Ja kui ma teostan sellised analüüse, siis need analüüsid võtavad kindlasti aega. Analüüsi toimu momentaalselt ja analüüsi käigus siis püütakse leida see keskmine või optimaalne lahend, ehk siis stabiilne lahend, mis näitab seda lõpliku õhutakistustegurit. Kui nüüd rääkida õhutakistustegurist, siis selle kohta leiab lisainfot ka näiteks Wikipediast. Ja ka siin on toodud erinevad õhutakistustegurid nüüd näiteks erinevatele autodele. Lisaks õhutakistustegurile, millel on siis CD mõiste, on oluline ka õhutakistuse uurimisel see eesmine pindala, mida ingliskeeles nimetatakse track area, ehk siis see mõjutab meie õhutakistust ilmselt kõige rohkem, seetõttu ka kandilisemad masinad omavad suuremat CD väärtust, näiteks siin siis Hummer, kui siis mõnede voolujoonelisemate masinate CD väärtus. Aga aitab teooriast ja tuleme tagasi uuesti selle Project Falcon beta tarkvara juurde, mida saab igaüks alla laadida, vabalt kätte saada, et viia läbi siis analüüse, kas siis tootepõhiselt või siis näiteks hoopis mingis detailplaneeringus, kus rolli mängivad siis just nimelt hoonete vahel tekivad võimalikud tuulekeerised. Meie ülesanne seda laadi arvutuste juures on uurida just seda stabiilset lahendit ja seda stabiilset lahendit iseloomustab siin Project Falconi tarkvaras siis põhimõtteliselt kahe joone kattumine. Üks, mis on see valge joon CD 0.44, mis on antud juhul siis see lõplik väärtus ja teiselt poolt sinine joon, mis siis on ka hetkel 0.44 ja siin all graafikul need on kattunud. Kattunud, see tähendab seda, et on meil leitud stabiilne lahend. Aga me jõuame kohe ka selleni, kus me vaatame algusest peale, mis moodi toimub selles tarkvaras siis mudeli laadimine ja erinevate parameetrite seadistamine.